Inot asumaysaya ti pan na kay manihar ti basura dito'y Baguio City. Kalpasan anayam amo ti bilag ti black soldier fly amang iproseso iti biodegradable waste. Kumusta nga tamat daytoy iti agdama? At da detalye ni PIA-UCU intern Valerie Viernes. Iti panangikagumaan ti syudad ti Baguio amang sapol iti wagas tapno mapasaya at ti panangimanihar iti basura, may nga inisyatibo ti padpadas ti lokal a gobyerno usar ti Black Soldier Fly wenno BSF. Panggap daytoy ang makatulong iti panangiproseso kadagiti marunrunot a basura kan mangipaay iti alternatibo a solusyon iti panangimaton iti food waste iti komunidad. Iti nasao a sistema mapakan ti BSF larvae iti organic waste kas kadagiti natadda a makan ken dumapay a marunrunot a basura. Imbis a may balang dagitoy iti landfill, mausar kas taraon ti larvae. For traditional composting, sabihin natin siguro 1 month bago maging fertilizer yung mga food waste na nilagay natin doon. However, with the help of Black Soldier Fly, napapabilis natin yung pag-decompose at pag-decompose ng mga organic na waste natin. So, yun kasi natural na ability yun ng Black Soldier Fly. Malaksid iti daytoy, tinabati a byproduct a mauawagan iti frost ket agbalin nga organic fertilizer a makatulong iti panangpasaya at iti daga ken panangpadakkel iti mula. May patpatungpal paylaeng ti proyekto iti North Sanitary Camp, Duntugan ken Irisan. Mangnamnama ti City Environment and Parks Management Office ano mapanaknakan nga epektibo ti BSF, mapalawat ti lugar a pakaipatungpalan na. As per reporting, pag makita ni Mayor at ng UNPP na effective naman yung BSF para sa solid waste management natin ng city. Hoping makapag siguro per district of barangays makapagtayo tayo ng BSF facility para ma-accommodate lahat yung mga solid waste ng mga per barangays. Manipod Enero ti agdama a tawon, nakakolektar ti programa iti nasruk kumurang 142 a kilo ti marunrunot a basura. Manipod kadagiti barangay iti District 17. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, PIA-UCU intern Valerie Viernes para iti pambansang TV iti Baro a Pilipinas.